banyak atas kesempatan yang telah diberikan kepada kami untuk berbicara. Kami telah menunggu sejak hari Senin pada agenda item ketiga. Tuan Ketua, delegasi yang terhormat, saudara-saudari masyarakat adat. Nama saya Tengku Fajri Krung. Saya berbicara atas nama 6 juta masyarakat adat Aceh Sumatera. Kami bukan masyarakat adat sebagaimana yang dinyatakan oleh pemerintah Indonesia. Tetapi kami adalah bangsa pribumi yang sah di tanah kami sendiri. Saya berdiri di hadapan anda hari ini untuk menyampaikan kebenaran yang selama ini banyak pihak coba membungkam. Pemerintah Indonesia terus-menerus melanggar hak asasi manusia rakyat Aceh secara sistematik, brutal, dan tanpa pertanggungjawaban. Baru-baru ini, Indonesia kembali mengirim enam batalion tambahan pasukan militer ke Aceh tanpa alasan yang jelas, hanya untuk mengintimidasi, menekan, dan mengendalikan rakyat kami. Dengan gelombang militerisasi yang baru-baru ini, masyarakat hidup dalam ketakutan, kepanikan, kampung-kampung adat diawasi, suara-suara dibungkam, dan kehidupan sehari-hari dibayangi oleh ancaman kekerasan. Ini bukan hal baru. Selama beberapa dekade, Indonesia telah melakukan kejahatan terhadap rakyat Aceh, membantai massa, menghilangkan paksa, penyiksaan, pemerkosaan, dan pengusiran secara brutal. Tanah kami dijarah, minyak kami diambil, gas kami dicuri, dan hutan kami diambil tanpa persetujuan kami dan tanpa memberikan manfaat bagi komunitas kami. Kami diperlakukan bukan sebagai warga negara, tetapi sebagai bahagian daripada koloni. Otonomi yang dijanjikan dalam Perjanjian Helsinki 2005 itu tidak pernah ditepati oleh Indonesia. Kami tidak diperbolehkan mengibarkan bendera kami sendiri. Kami tidak bebas untuk mengajarkan sejarah kami. Hak-hak kami sebagai bangsa adat dinafikan di setiap tingkatan. Kami menyatakan dengan jelas dan tegas, solusinya bukan dialog lagi dengan Jakarta. Solusinya adalah kemerdekaan. Rakyat Aceh memiliki hak untuk bebas dari pendudukan Indonesia, dari militerisasi, dan dari eksploitasi. Pasal 3 dan Pasal 4 dari Deklarasi PBB tentang hak-hak masyarakat adat menegaskan hak kami untuk menentukan nasib sendiri. Dan hari ini kami datang untuk menuntut hak itu. Kami menyerukan kepada mekanisme pakar ini untuk mengutuk pelanggaran HAM yang terus terjadi di Aceh, untuk menuntut penarikan pasukan militer, dan untuk mendukung perjuangan kami untuk kemerdekaan. Indonesia harus bertanggungjawab. Aceh harus merdeka. Insya Allah, geutanyoe akan merdeka dari penjajahan Indonesia. Terima kasih. Kru seumangat, kru seumangat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, kru seumangat, kru seumangat. Ié seumangat bansa Aceh nyang mantong istiqamah dalam perjuangan Aceh. Gét. Jeulaih kan? Trang jeulaih. Teungku Justice, silakan. Kamoe ka meupeugét meurdehka bak TikTok mantong. Kamoe meupeugét troh u dalam kantô PBB. Waroe teuk tiep-tiep meunasah kamoe meupeugét meurdehka. Kon bak TikTok mantong. Kru seumangat, kru seumangat, merdeka, merdeka, merdeka. Teungku Justice, nyang ka watèe silakan. Teungku Isan, peue ka teungeut? Nah, silakan deh, Teungku Justice, silakan. Yo, Teungku Agam, terima kasih, sehat sabe. Teruntuk kepada Teungku Fajri yang saat nyoe teungoh berjuang. Luar biasa, tetap semangat, tetap istiqomah, Teungku Fajri. Doa bak kamoe dari dalam nanggroe keu droeneuh beusehat sabe. Aceh tameudoa beubagaih merdeka. Amin ya rabbal alamin. Nyoe ban lôn ék nyoe Teungku Bio. Gohlom lôn teupeue, gohlom lôn monitor lom pakiban perkembangan idéh di Jenewa, Swiss. Talakée doa hana kendala sapeue. Teungku Fajri, peue nyang geupeucita-citakan oleh seluruh rakyat Aceh, seluruh bangsa Aceh nyang na di dalam nanggroe maupun di luwa nanggroe saat nyoe, nyang hana habéh-habéh jih geumeudoa supaya Aceh beujroh beubagaih merdeka, beubagaih pisah daripada NKRI laknatillah nyan. Jadi pakiban nyoe Teungku Bio perkembangan menyangkut masalah HAM uroe nyoe, Teungku Fajri, ya. Gét, kon. Nyoe peukara tulak batalion dan peukara lakée keumeurdekaan. Insya Allah. Nyoe mantong di, alhamdulillah, dengan keukuatan doa, jadi Teungku Fajri pih ka leupah ibi watée untuk peugah haba. Jadi tugaih geutanyoe sebagai diplomat, alhamdulillah, ka troh bak peue nyang taharab. Tinggai keupada bansa Aceh treuk di dalam nanggroe. Bék lé lalée ngon ideologi teungku-teungku haram jadah Pancasila nyan, nyang habéh jikrok saboh bumoe Aceh. Jak peudong, jak tuka agama Islam ngon Pancasila di Aceh nyan. Peugah hanjeuet lawan-lawan jih, bughah. Hana geuyue lé Islam cue tanoh gob. Jawa jak woe nanggroe droe keudeh u Pulo Jawa, bék duek lé bak tanoh tanyoe. Tanyoe hana tacok tanoh jih u Pulo Jawa keudeh. Terima kasih sigoe treuk kepada bansa Aceh nyang ka neutem meudoa uroe malam neupeungon live streaming nyoe. Respect that lôn keu ureuëng droeneuh banmandum, seumoga Allah geubalaih jasa-jasa ureuëng droeneuh nyan. Amin, amin ya rabbal alamin. Teungku Beuning nan meukalam, silakan Yang Mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, salam, salam. Baik di ateueh maupun di miyueb. Salam doa cit keu Ayah Fajri nyang teungoh geupeujuang keumaslahatan bansa Aceh bak ranah PBB, dan salam mulia cit keu Teungku Agam, salam doa keu Teungku Agam, beusehat sabe-sabe, ureuëng chik lôn beusabe lam lindong Allah. Nyan ilée Teungku Bio daripada lôn. Nyoe pih hana lôn peugah Teungku Bio. Seudeh teuh teuingat bak Teungku Fajri. Sidroe geulewati hal-hal nyoe. Bahkan na bansa deuh nyang item peukabeh deungon peujuangan Teungku Fajri. Ayo, oke, lôn Teungku Bio. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saba syedara, saba teungku mandum meutuwah. Lagée nyoe tapeugah pih bansa mantong buta cit mata jih. Hana kalon mantong buta cit. Sidroe-droe keu soe peubela nanggroe teuh, sidroe geutanyoe mandum. Nyoe peunonton 5000 droe, 4000 droe teuk ho teuh. Ha? Buta mata geutanyoe ho gobnyan geujak demi bansa teuh ka troh watée geutanyoe. Ha? Maka jih tapeugah, tinggaikan mandum lami Pancasila hana peunteng. Tanyoe kon deuk di sinan, untuk meurdehka ka droe keudroe na buet droe tanyoe hana meudawa bak gob teuh. Lagée nyoe bansa pih mantong buta takalon lagée nyoe. Beutulus beuyakin, beutulus ngon yakin jih tapeudong nanggroe teuh bék meudawa bak gob teuh. Nyan kiban gobnyan, beureukat doa rakan-rakan, doa aneuk bansa teuh ka sahé bak syuhada, aneuk yatim mandum-mandum. Nyoe troh doa nyang toh keunoe. Ka sabe lôn peugah lah. Nyan doa lam rumoh droe keudroe, lam keuluwarga droe, buet keudroe-keudroe, keu ureuëng chik, keupada ureuëng ka syahid, keu nanggroe, keupada syuhada, troh doa nyan. Tapi ka lôn peugah cit, nyan sabe-sabe doa aju lé seumayang maghrib, pajan-pajan neubeudôh aju seumayang tahajud. Troh hajat gata nyan troh. Neukalon kiban keu soe gobnyan peujuangan. Ha? Ék buta mata nyoe jinoe. Ha? Geutanyoe bandum. Tapi mantong-mantong tadeungoe lamiet Pancasila nyan, hana peunteng lé nyan. Jinoe nyoe peue geuyue nyan tapeubuet. Ha? Nyoe galak keu bansa Aceh merdeka, tapi nyoe akan teuntang lagèe hana soe dukung, hana soe support. Maka lôn peugah sabé support dumpat pun neudang teupat neusupport, hana soe tam, hana soe larangan, neusupport Aceh merdeka. Ha? Meunyoe peureulèe tayoe peureulèe nanggroe. Insya Allah doa keu lôn cit tayoe. Na di luwa Teungku Fajri, selamat iman, selamat mandum keluarga kan. Sehat iman mandum, hana peugah lé pih nanggroe ka lagèe nyoe. Nyoe beusaboh dah beuteudang kali nyoe, bèk deungoe lé haba nyan, deungoe ureueng chik nyang peuluwa nyan dah peubuet agak insya Allah. Lagèe nyan. Oke, meu'ah gurèe-gurèe mandum tuah, sambung laén, teungku-teungku, ka na di sinoe.